Alum kơ bơni abih bang met wa ƀôn sang anih tơjĕ kơmơi kiăng pơdŏng đĭ asăp pơdŏng lu. Mơ̆ng anih čar taih. Kiăng brơi dah râo thâo, brơi kơ ană ƀôn sang ta brơi thâo ƀuh klă, lĕ abih bang kơ bruă kơ tơlơi hơdip kơ ta hmâo čang rơmang. Yua anŭn tơlơi čang rơmang anai met wa, lu ană ñu ayŏng adơi ta đing kơ abih bang kơ bruă. Yua hơget lĕ kâo lĕ kiăng đing lĕ. Yua dah ta ƀuh tơlơi hơdip pơ Yuan hơnai anŭn djăp anih, djăp plơi lu pơmă yơh. Pă Mi hơñu pơdŏ. Ih ƀuh yơh. Kơ lĕ anih lŏn čar Việt Nam ta. Lŏn tăp ngơ tơdih. Ăt ƀing ñu lu mơ̆n. Dŏ mơ̆ng xã ñu mơ̆n, mơ̆ng huyện ñu, mơ̆ng tỉnh ñu mơ̆n. Mơ̆ng plơi pla hơñu mơ̆n Yuan ñu mơ̆n lu. Yuan anai ană plơi pla ta hơnai ñu tuăt yơh, ñu đing yơh. Ñu pơmĭn bruă anai hmâo sĭt ôh anai. Hiư̆m tơmŏt lĕ sĭt ñu lĕ. Kơnơ̆ng pơhiăp đôč ñu lĕ ƀuh yơh. Đưm đă ră hlâo đôč yơh, ơi yă ta met wa khŏm dŏ, djă lăp hŏk kơtuang ñu lĕ. Dŏ lăp dlê tlô, djai pơčư̆, djai pơia. Anŭn ñu lĕ. Ƀu hmâo tơlơi tui, anai lĕ hiăp mă lĕ tui, ñu lĕ ƀuh yơh. Lĕ anŭn ană plơi pla ñu đing. Anŭn kâo pap ñe abih bang met wa, ayŏng adơi kơmơi kiăng pơdŏng đĭ asăp tơlơi ruă rŭ ruai anai, brơi ih thâo. Kơ bruă ta, arăng tŭ ư, abih bang bruă, hăng tơlơi gêh găl. Yua anŭn tơlơi gêh găl, či ƀai ta thâo tơlơi gêh găl lĕ. Yua ta thâo ta gêh găl, ta ƀu djơ̆ mơ̆ng čar mơdih čar anai ôh. Ta lĕ jing pô phŭn pô lŏn met wa, anŭn ƀai ih thâo. Hơnai lĕ ƀu djơ̆ rơnŭk ơi yă đưm đă ră hlâo blah. Boh pơtô kơnap yơh. Anŭn anai arăng pia pô pơhiăp ană Jrai pê ta lĕ. Hmâo pơiă, hmâo ăt. Ñu hmâo tơm kưl. Dŏ pơiă laih. Dŏ pơiă anŭn kơ ta pơiă, ta pơiă yua kơ ta pô hă, pơiă yua kơ arăng anŭn. Anŭn tơlơi anŭn ta pơiă yua kơ arăng đôč. Anŭn anai ta thâo anai ñu. Mă mơ̆ng 96, mă mơ̆ng rơnŭk anŭn 67, 68 dih. Truh ta anai. Ta ngă pơkơ̆ng mơ̆, ta hmâo ngă pơkơ̆ng ôh. Ta hmâo ngă ta pô, ta ngă pơkơ̆ng. Lu ta ngă pơkơ̆ng, ngă ta pô ƀiă đôč. Ngă ta pô hlơi ta thâo mơ̆ ngă ta pô. Rơnŭk ih ƀah hăm ñul anai ngă kơ ta pô ƀiă ƀă. Anŭn kiăng ly khai ta pô anŭn. Samơ̆ yua hơget. Gơ̆ bruă gơ̆ dưi ngă tui anŭn yơh, gơ̆ kơ čong čah čơlian ta ngă tui anŭn yơh. Laih dơ̆ng, rơnŭk ta anai ƀơi dơ̆ng, rơnŭk ta anai lĕ, ơi tha ta, yom pơthom kơ kơsŏ anai, gơ̆ ngă kơ tui anŭn mơ̆n. Yuan lĕ ñu pơmĭn anai tơlơi pơmĭn Yuan. Ñu lĕ ĕp ƀing kơm đao anai yơh, ñu lĕ ta pơdjai hĭ ñu, ñu pih yơh, ñu lĕ. Samơ̆ tơlơi anŭn ñu soh met wa, ñu tơwăl laih. Bruă anŭn ƀu djơ̆ bruă hơčâo ơi wa, wa mơthom kơ ôh. Ƀu djơ̆ hơčâo khua ôh, bruă kơ ană plơi pla. Dah hmua hơčâo wa mơthom đôč, tui ñu ngă. Ñu pơdjai hĭ pô sang kơ ñu mă anai yơh. Lŏn kơ ñu mă. Tui. Pơ anai mă boh khua Tây Nguyên anŭn, ñu thâo ngă. Mơ̆ tui ñu pơdjai hĭ wa mơthom kơ ñu mă lŏn ƀôn bruă, boh ƀôn bruă ñu thâo mơ̆. Yua anŭn tơlơi anai kơmơi kiăng tlaih čun đĭ, abih bang hơnai lĕ. Ñu čruk lian, ƀing Yuan anai. Pơmlŭk kơ ñu pô mơ̆n, pơmlâo kơ ñu pô mơ̆n, sơrơi tơ ñu tla đom nư, ñu tla kơ abih bang. Ñu tla kơ ană ƀôn sang ta sơrơi tơ. Ñu tla ƀu năm tla ôh. Mơsĕ ră anai ñu đom hơnưh kơ Trung Quốc anŭn met wa. Ih thâo mơ̆ yua hơget Yuan ta lĕ, arăng lu mơ̆ng thế giới arăng chỉ trích kơ kơnuk kơna phung Yuan anai. Hăng Trung Quốc. Thâo laih Trung Quốc mưč kơ ñu, thâo Trung Quốc mă đảo Hoàng Sa ñu, thâo Trung Quốc pơdjai kơ ană ƀôn sang ñu mơai laih. Yua hơget lĕ. Ñu ƀu chấm dứt hăng Trung Quốc lĕ. Lui pơ sĭ mơnia hăng Trung Quốc lĕ. Ñu hăng Trung Quốc lĕ ñu đom hơnưh ih ƀuh mơ̆. Blah 96, 97, 98 anŭn lĕ. Blah anŭn năm 75 anŭn. Năm 68 ñu blah anŭn. Hơdai kơ rơdêh mơ̆ng Trung Quốc sel đôč. Ih ƀuh yơh. Tơhan Trung Quốc. Hiư̆m ñu ƀuăn krong. Mơi či djru kơ ih, laih dơ̆ng abih bang bruă tơm kông ngăn mơi dơ̆ng mơi tơlơi rơngai mơi brơi kơ lĕ abih bang. Boh phao ih mơi brơi mă mơnuih ih ƀu tuh mă. Samơ̆ truh anai hiư̆m pă ñu tuh mă mơnuih. Laih ƀing phao kơtong ñu tuh mă. Laih dơ̆ng ƀing dram gơnam ƀơ̆ng huă arăng ñu tuh mă. Kơnơ̆ng ƀing Yuan ñu pô ñu tơhmâo ôh, ñu Yuan pia hai bàn tay trắng đôč yơh. Ñu kơnơ̆ng nao wai nao mơ̆n nao Trung Quốc đôč. Trung Quốc anai, Nga anai, ƀing ñu anai, Liên Xô, Liên Xô anai Nga anai. Ƀing ñu. Ñu mañ dăng tơ ñu yơh. Kui anŭn yơh phao, phao dŏ dŏ pơtlê. Ñu mŭt, mŭt plơi dih, mŭt plơi, mŭt plơi dih, mŭt plơi dih, mŭt djăp anih ñu blah dăng tơ ñu pô. Ñu ƀu djơ̆ blah ta pô, blah dăng tơ ñu. Pơsua khua dăng tơ ñu mĕt wa. Anŭn ñu đom Trung Quốc, hơnai lĕ ñu kiăng kơdŭn đuaĭ mơ̆ng Trung Quốc gleh. Trung Quốc lĕ tơdah ih kơdŭn mơ̆ng anai lĕ, ih kiăng pui ƀơ̆ng tah anai dih lĕ chấm dứt lĕ ih tlak lĕ pih. Bruă tŭm ih đom nư anŭn. Tŭm hrăm ar Trung Quốc sơkai. Mơ̆ng čih đŏng, mơ̆ng čih đŏng čih lĕ ñu tŭm lĕ hơnai dong. Tŏk mơ̆ng ƀing ih ƀuh yơh. Tŭm khua ñu tŭm ƀu pĕ, ƀu thâo pih ôh nư tơ ñu. Tui ta, ta lĕ lịch sử kơ ta anŭn, tơlơi phiăn ta anŭn. Ih ƀu hăm ñuôl ñu djai yơh. Kiăng djai lĕ hră adôk mơ̆. Jao kơ Viêm Thom, Viêm Bông mơ̆. Bruă anai, bruă anai. Yuan dong ngă sa ta tơlơi anai, anai. Lĕ tơlơi geh gal kơ ta. Anai Viêm Thom kơ djai lĕ hmâo mơ̆ ră jao ƀu mơkăn dơ̆ng. Ñu thâo pih lĕ. Yua anŭn anai ta dŏ tơkơn hră mơar hmâo pih kơnơ̆ng ta dŏ ngă, ta dŏ rơbat, ta dŏ pơdah đôč anai mĕt wa. Ta hmâo hmâo lăng săp ta tơkơn. Anŭn tơlơi tui anai lĕ mơi brơi tơ ih lăng, kâo răk tơlơi Yuan biă. Tơlơi anai ñu lĕ, anai. Lịch sử ghi nhận những cư dân bản địa của khu vực Tây Nguyên Việt Nam là người Thượng Đêga. Người Việt Nam đã chinh phục Tây Nguyên trong quá trình đầu tiên năm tiến. Hiện nay, dân số người Kinh đã áp đảo người Thượng sau những nỗ lực tái định cư được tài trợ trước tiên bởi nhà Nguyễn. Mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih pih pang bruă arăng chấp nhận arăng tŭ ư kơ ta kơ hmâo lịch sử kơ ta pô mơ̆. Samơ̆ hiư̆m pă ñu thâo lĕ anai. Ñu thâo kơ ană ƀôn sang ta hơnai lă hlâo dih ta hmâo tơlơi tui hiư̆m pă. Ñu brơi. Năm tiên hlâo dih ƀing năm ñu tuh kơ anai, anai lŏn čar ta Tây Nguyên ta dih ƀu mơ̆. Ñu pia anăm mơnuih. Ñu yua dân tộc Kinh anai. Lu hloh kơ ană čơrê pê ta ƀu tŏng. Lăm sa boh sang ih brơi nao mă. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn mĕt wa. Kâo ta ƀuh tơlơi anai. Ƀu hmâo mơ̆n ôh, kơ tơlơi anai. Yua anŭn tơlơi anai ñu mĭn ñu ngă ta anŭn ñu sa áp đảo pih pang ta mĭn ñu mĭn. Ană čơrê pê ta pơtih ngă ta ñu mĭn yơh. Samơ̆ hiư̆m pă. Ta yua arăng tŭ ư kơ ta hăng hmâo tơlơi phiăn. Tŭ ư hăng tơlơi Yuan phiăn anŭn arăng chấp nhận kơ ta hmâo lịch sử kơ ta pô. Lịch sử ta pô mơ̆, boh hră ta pô mơ̆, ƀuh yơh. Ñu anŭn phrâo anai đôč. 2017, 2018 đôč ñu hrăm tơlơi Jrai ta mĕt wa. Mă mơ̆ng năm 97, 98, năm 99 ñu ƀu kiăng ôh hrăm Jrai ta. Ñu lĕ. Ƀu kiăng hrăm Jrai, kiăng Jrai đôč hrăm tơlơi ñu ƀuh. Anŭn ñu mluk jing ta thâo tơlơi ñu dih. Anŭn ta năm tơwăl pih pang bruă ta kiăng ta thâo pih pang kơ tơlơi ñu. Ih thâo tơlơi ñu kơ ih thâo blư̆ kơ ñu. Tơlơi ñu ñu ƀu thâo tơlơi ta ih ƀuh ñu wơ̆t mơi dŏ pơ Thái mơ̆. Ƀing hiu pha brơi, đai pha kơt ta hiăp tơlơi Jrai ñu ƀu thâo yơh. Kơ hrăm mơ̆ kơ thâo ah. Tơm công chức nhà nước ñu đôč ñu kiăng ñu ngă sat đôč ñu hrăm. Ƀing công an ngă anai, an ninh anai, ñu hrăm anai. Ih ƀuh yơh. Ƀing ngă anai ñu hrăm. Ñu hrăm lĕ ñu kiăng, ñu pơlŏ hmư̆ hiăp ta anai. Tui ƀing Yuan thành phố thị trấn anai, ngoài tih ƀing tơpul ñu mă bruă anai tih ñu thâo mơ̆ ta, ta thâo. Samơ̆ ta lĕ thâo, thâo tơlơi ñu, ñu hơtŏh ta, ta thâo mơ̆, ñu pơsă ta, ta thâo mơ̆. Jing ta rơgơi hloh tui ñu jing. Ñu jing mluk ră anai, mĕt wa. Brơi ih ƀuh anŭn. Tah ñu nao čar arăng, ñu brơi arăng mơ̆ phiăn ñu, brơi kơ ñu ih ƀuh yơh. Hơnai ană Jrai pă, ană Jrai ta mơi, brơi ta nao, nao pơ Mi ta hiăp tơlơi Mi mơ̆. Dŏ Thái ta hiăp tơlơi Thái, dŏ Kur hiăp tơlơi Kur, anai yơh. Anŭn ta pih pang bruă tơlơi rơgơi tơlơi thâo, hmâo kơƀah mơ̆, pih pang ta thâo. Samơ̆ ta kơƀah, samơ̆ ta anai ta kơƀah mĕt wa. Ta kơƀah lĕ ta ka hmâo tơlơi kơ. Gir ôh jing. Ăt ta mă iă ta lui ta lĕ. Rơnŭk anai čih ană ƀôn sang ta anai. Mơ̆ng ăt anai hiăp nao iă čô ƀơ̆k weh ƀô̆ yơh. Tơlơi anŭn yơh ta tleh kơ ană ƀôn sang ta anai. Anŭn ană ƀôn sang ta anai lu tơwăl ƀuh mơ̆ kơ tơgơ̆t ƀing mơ̆ng Mi yơh kơnao pơ tơgơ̆t ƀing yơh. Ƀing ayŏng adơi ta dŏ pơ čar Thái Lan dih, ƀôdah pơ Mi yơh kơnao bruă hmâo ôh mĕt wa. Ƀing dŏ čar tơngia kơnơ̆ng dŏ lăng đôč. Tŭ ư brơi, laih dơ̆ng mă anăn, laih čih rơngiă sat. Tơlơi pơrŭng, tơlơi tơnap tap, tơlơi lŏn ala ƀing ih, ƀuh rơmă, ƀing ih pơkơdơ̆ng hăng ñu. Anŭn anai brơi ih thâo. Laih dơ̆ng ñu laĭ anai dơ̆ng, kâo răk ƀiă anai dơ̆ng. Đã có những xung đột xảy ra giữa đồng bào dân tộc thiểu số với người Kinh từ những chính quyền Trung Cộng của Việt Nam Cộng Hòa, Mặt trận Dân tộc Giải phóng Việt Nam miền Nam đến nhà nước Cộng hòa Xã hội Chủ nghĩa Việt Nam. Sau đó, mơ̆ng đưm đă hlâo dih kơ tơlơi hăng tơlơi kơ Đảng Cộng Hòa anai lĕ, hmâo tơlơi pơkơdơ̆ng hăng ană Jrai pê ƀôn sang kơ ta pô. Yua mơ̆ ƀing phrâo anai, ƀu djơ̆ ôh, hlâo kơ anŭn ta pơkơdơ̆ng laih. Ƀing kơ Đảng Cộng Hòa anai ta pơkơdơ̆ng. Ta ƀu thâo blah miền Bắc phrâo anai đôč, ta thâo blah miền Bắc, ta pơkơdơ̆ng hăng ƀing miền Bắc. Hlâo ta ƀuh ôh miền Bắc. Ta ƀuh kơ Yuan Nam anai dŏ ta hlâo. Anŭn brơi ta thâo. Anŭn, ơi khua ta hmâo laĭ đưm đă kơ ñu dip hlâo anai. Eo kơ eo ču ñu mơsĕ đôč. Anŭn kâo hmư̆ ayŏng adơi ta Yuan kơ hmâo lĕ Yuan hiam lah, hmâo lĕ Yuan sat lah hmâo. Abih bang ñu mơsĕ sosel đôč. Čang čê ñu tơnap lĕ lĕ. Yua amĭ, yua ama. Samơ̆ truh anai hiư̆m pă ih. Ñu yua amĭ, yua ama mă ih. Mày là thằng ngu anai ñu laĭ ƀu yơh. Thằng không biết gì, thằng mọc đuôi ñu laĭ ta, ƀu yơh. Ta tơl tuai ñu lĕ mọc đuôi, tơl dŏ ñu. Ñu kăn hmâo sum ao mơ̆ ñu, ih lăng phong tục tập quán kơ ñu. Anŭn mông anai hlâo abih mông laih ayŏng adơi, mơ̆ng dip mông kơmơi kiăng pơđŭng asăp rơwê dơ̆ng, hăng găp dip mông. Laih dơ̆ng hăng Dega News, brơi ih lăng ih pơñen, abih bang tơlơi kơmơi pơhiăp, tơdah ƀu hiăp ka pơtŭm nŭm ôh, ƀôdah ka ƀu djơ̆ ih subscribe, laih đăng ký, laih dơ̆ng bình luận kơ lĕ kơmơi. Kơmơi hmâo mơnit mông kơmơi pơdah đĭ, ră ruai kơ ană ƀôn sang thâo dơ̆ng. Bơni ta rơbat anih, ta bye bye.